tuleb täna , tuleb tulla seda . ja kütame kuuma , me oleme nõmmi .
Heart of love, I will be
Thank you.
siis just maha alla võtma, et tuuri maha korraks. Aga et korraks. Like who was it on bike and you see my
saate vaadata. Ja selle laulu salvestus on salvestanud siin samas bändi ruumis Kultuurimajas. Nii et visake kõrv peale, te ootab head. Viva!
tänane ütleb meie viimane lugu. Help me, yeah.
Suur tänu teile. Teeme suure aplausi veel Nõmmile!